Un 20 de septiembre, pero de hace 5 años, el Sporting visitaba Andúba para medir fuerzas ante el Mirandés. Los guajes querían romper con esos dos últimos empates que le alejaban de puestos de ascenso directo. En este partido destacaría el nombre del canterano Pablo Pérez. El Sporting iniciaría fuerte sin tapujos hacia la portería defendida por Imanol, el meta del Mirandés. En el minuto 38, el conjunto rojillo intentaría con este disparo de Rupert desde fuera para tratar de incomodar a Pichu Cuéllar, pero tan solo un par de minutos después llegaría el gol sportingista, un balón bajado por Guerrero hacia Juan Muñiz, el cual vio el desmarque de Pablo Pérez. Tijera, el defensa del Mirandés, no cortó el pase y provocó que Pablo quedara solo ante Imanol. El canterano no se puso nada nervioso y disparó para marcar el primero en Andúba. Ya en la segunda parte, el conjunto jabato empezaría a tener disparos peligrosos ante la portería sportingista. Con el transcurso de los minutos llegaría el segundo tanto. Johnny, por banda izquierda, se interna en el área y manda un pase a Pablo Pérez, que posteriormente remataría para poner tierra de por medio. Solo unos minutos después, Juan Muñiz marcaría el tercero, pero sería anulado por fuera de juego. La más clara del Mirandés fue un remate de Pedro de cabeza, que se marchaba ligeramente desviado, pero el Sporting no perdió la compostura. En una falta, Carmona da pase a Sergio Álvarez, quien decide probar suerte y a punto de marcar un golazo, pero la cruceta se lo impidió. El Sporting controló el partido con disparos desde fuera, o bien haciendo daño con balones dentro del área, pero Chino Guerrero no logró dar dirección a portería. Todo esto ante un Mirandés que ya no encontró la manera de acercarse a la puerta rival. Así llegaría el final en Miranda de Ebro, 3 puntazos para Caza, una victoria para enganchar arriba y para seguir soñando en grande. A lo largo de estos vídeos recordaremos lo que sucedió hace 5 años con el Sporting de los Guajes, en una temporada sufrida, pero con un final más que feliz.